De le komansman, mo fer resortir tre kler sa senario ki nou finn trouv dan parlman. Ti fini ekrir depi semenn dernier. Depi semenn dernier, le Speaker, mo dir li, mo pran tout me responsabilite. Swa li konpran ki apel lademokrasi parlmanter, swa avek le soutien di gouvernman, li kontigne asfixie lademokrasi parlmanter. Semenn dernier, li bouz latab par latab, li koz avek sertin manm de lopozision sur enn ton menasan, ki si zot pou kontigne azir kouma enn lopozision e nou dir ki nou pe fer nou travay, li menase, li pou pas a laksion e pou ena pou met bann manm deor. Order Shakeel Mohamed out e Patrick Assirvaden. Mo dir li, mo pran tout me responsabilite. Pena okenn zistifikasion. Pena okenn zistifikasion. Semenn dernier, enn langaz, mo bizin dir, ki infek, pa prop a enn dimoun ki sipoze et enn arbit indepandan, e li ti bizin et vigourezman indepandan. Azordi, lezinstitision pe bafwe. E kan nou vini pou demann kestion, nou ti ena enn seri de kestion pou demann. E les mo dir li, e mo dir li a ki ve lantann. Le Premier ministre inn mislead the House. Li'nn koz manti dan parlman. E kan ou al get seksion POCA 47, sou-seksion 3, pena okenn rezon pou ICAC vinn dir ki li'nn close lanket konsernan tou le skandal de seki nou apel Ungus Gate. Pena okenn rezon. E si li desid pou klor, se sa dokiman la, sa prosecution, kouma nou dir, sa file la, li bizin al kot biro di DPP. Se le biro di DPP ki bizin deside pou dir the file is closed. E si ou remark bien, kan se gouvernman finn pran desizion pou ekrir seki nou apel Serious Fraud Office, pou dir ki mintnan zot pe terminn sa mutual legal assistance ki Moris inn demande avek Lagrann-Bretagn. Kifer kan mo demann sa kestion la, pena repons? Pena repons. Nou demande pou ki rezon Lattorney General dalor inn trouv ki bizin klor lanket ki ti koumanse e konsernan tout lakestion de Ungusgate.